háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec honó ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 6 mac, 2021. Aijja aiyó onorar muúntu házir kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí kessú Arkanor bútoror hóbor hoiyúm, ar kessú Bangladecór kemor babote hoiyúm. Aijja Arkanor bútoror ekkánottu ekkán ocántir hóbor óibo, zendilla Aikkafor mazé añára Rohingya ókkol bicí mori zargói, háite loito no fai, dabai gorí no fari. Héndilla Butidong townor mazé añára Rohingya bicí manúic besára betor begór gorí felaiyé dé, inor honó sára nái. Ar héndilla taráre decóttu neeli atíyo no dodde héndilla yó dahá zar. Acá gorídde endilla kessú hóbor loi onorar muúntu házir, fura Rohingya zati fúniba. Añí foóila cúrur mazé Aikkafottú lóti cúru gorí. Aikkafor mazé 2012 mazé ze mamala óiye, ze Bormar hókumote añára Rohingyare jenosaid gorí, zulum gorí, betor besára gorónor zoriya, héndilla 25,000 femilittu aró bicí manúic IDP kemot gola felaiyé. Iín beggún IDP kemot mazé tákiyóre bicí din foijjonto tará endilla duniyair torfóttun hórat loiyóre, héndilla racón loiyóre soli soli aiccé. Yíantu 2 bosór lóti ódde Mog loiyóre, zennúa militari loiyóre gótona maramari solér, yíantu lóti añára Rohingya zatire racón diya bon gorí felai laibbé. Añáttu mazé mazé héndilla NGO ókkol zai zaiyóre kessú háiddo ókkol dil de héndilla asé. Ya abar yíantu añáttu Mog loiyóre militari loiyóre bicí maramari ónor zoriya tará de asé honó racón ókkol no far. Tóile tará no far hána, no far dabai. Tóile yíantu añárar Aikkafor IDP kemor mazé uggúa samoror biyaram óil, biyaram ibá loi bicí manúic duk faiyé, honókkantu taráttun dabai ókkol no milé. Añárar Rohingyar zeénne lidar, ektivist ókkol asé, honókiye tará kiyalo no goré, honókiye tarár hotáre tulíyo no dóre. Mazé mazé kessú añára tulí dóijjilam, baade yó añárar hotá loiyóre tarár ze zagar mazé za foré abas yían hé zaga foijjonto no foóñse. Hás gorí añárar hotáre ze murubbi ókkole bábinán de fúno, añárar hotáre fúni baade onora endilla social media mazé lekáleki gorí faille bicí behétor óibo. Kiyá duniyaiye dekók, zeénne Aikkafor IDP kemor mazé añárar Rohingya ókkol asé, tará háiddo loiyóre héndilla dabai ocúd loi bicí duk far. Ehón Bormar hókumot militariye endilla Aikkafor mazé karfi di raikké diyó 4 macor uore óiye lattár mazé. Honó manúic neeli gúli no farer, honó manúic haz hormo gorí hái no farer, toi honókkantu racóno no far, honó ocúk óile ek thiañr dabaiyó honókiye no de. En óile tará bicí dukkót, bicí ocántir mazé, fura duniyar mazé zedún añár Rohingya zati asé, inor fottí ekzonor hañsé aros goijjé, faille tuáñra modot goró, no faille onora duniyar hañsé hotágun tulí dóro. Tará Borma loi Mog loiyóre larar bahána goríbo, zeénne pablik ókkol asé, iín duk faibó, ar góttu neelileyó morat tákibo, endilla uggúa ói no fare hénkoi tará duniyar hañsé yíanar rikuwes goijjé, hás gorí añár Rohingya zati elómdar bái boináin ókkol, onora duniyar hañsé hotágan tulí dóro de, Aikkafor IDP kemor mazé zeénne Rohingya asé, inor uzun kiyar rakíbolla. Hás gorí añárattú ar hoité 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 mon no hoór, utaráre, ze tará lidar namor bolod goru ókkol asé. Zeénne lidar namor bolod goru hoóir, e tará cúrur mazé lidar óiye de yó, Aikkafor kemor manúic hín daháiyóre, zimmadar kólaiyé, taráre hórat dibo hénkoi duniyar bazar ókkol dóijje, aziya lasor tomma tará nizoré nize dhoóñr gorí faijjé mottón, yala IDP kemor mazé duk fadde, inor uzu honíkkaye suk meli oddón no sar. Yían ekkán añárálla bicí ocánti, hás gorí fura duniyar mazé zedún Rohingya zati asó, onora fottí ekzone dua goríba. Acá gorí onora Aikkafor hálotor babote buzí faijjó. Tóile ehón agottún Butidong townor babote hoói. Zeénne Cópru, Cókto, Mamra, endilla Mrau, inor mazé yíantu 2 macor uore lóti ódde lagadar larái solat asé. Lagadar zeénne larái ókkol solér, inor mazé bicí Mog ókkol besára ói giyé goi, ar Hindu, Samma, endilla Borgua, aró oinno oinno zat ziín asé, iín beggí bec issá pablik ókkol besára betor ói giyé goi. Tóile iínor de asé, ziínor ziínor lidar zimmadar ókkol asé, etará de asé iínoré kemp bañdíyori duniyar hañsé aros gorí NGO ókkol lizaiyori modot goré de héndilla yó cópru mazé dahá giyé. Tóile zennín Mok koum asé, Mok híinoré Butidong tounor mazé aníyori Ruáingga zati hodúnoré górottú niyala diyori tará héndilla Mok ókkoloré Ruáinggar góror mazé diyori raikkíl. Yíantu dui háfta agor hotá onoráre hoóidde. Tóile zennín Ruáinggar gór ókkol Moge hári loi felaiyé, e Ruáingga iín hoçé giyói? Ruáingga híntu kessú manúic héndilla Bangladec anor rasta loiyóre Bangladec foijjonto foóñiccé de héndilla añára hóbor faiyí. Ar hodún manúic de asé, hé duror mazé rastar hañsar mazé tará terfalar bañc óddo no bañdíto mana goijjé. Honókkanor mazé tuáñra bañc bañdí no faribá, tuáñra sóke háne zeikká dekó híkka zogói. Zodi ke tuáñra ezzon foti 5 lak 5 lak tiañ doódde óile tuáñrare añára Bangladec foijjonto foóñsa diyum. Héndilla hoiyóre Mok bagi ókkole hoóilde asé. Kintu ze manúiccúnoré górottu niyala diyé, etará tók de ekzone 5 lak tiañ dibou, taráttu 500 tiañ óddo nái háibolla. Yá manúiccúne tiañ dibou hontú? Eén hoiyóre tará bicí din foijjonto besáhara loiyóre asé, aij foijjonto asé. Butidong tounor mazé aijó héndilla Ruáingga zati 30 femilir uore besáhara betor honó gór sára rastar hañsar mazé tákedde endilla bicí asé. Endilla zóror thaimor mazé. Arkanor mazé ehón zóror thaim. E zóror thaimor mazé e Ruáingga iín honó sáni sára hé duror mazé terfal ekkán zóddi lengór dóri táki gura fuainnúnoré gaar mazé zór no foribó gorí endilla gorí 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 30 femilittún aró bicí Ruáingga héndilla Butidong tounor mazé asé. Iín Mok bagi ókkole niyala diyé de. Ó bazi ókkol, eçé na hoicca fuain nái, na baádur uggúa burá manúic nái. Beggín taráttu mari félaiyé óiye. Yala, ó zenín añárar maa boin asé, iínor fala, iínoré céc goríbou de yala. Arkanor Mok bagi ókkole ki saádde? Arkanor Mok bagi ókkole ki saádde? Onorá báfi só bazi ól. Tará to honó dec saádde no, tará añára Ruáingga fúrai félaito saádde. Tará fakkára ki gorér? Butidong tounore tará razdán hísabe banabólla saár. Mogor tará farer néki? No farer. Dekó to. Cokto copru mamra mou iínor mazé matte, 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 matte Mongdu tounor mazé zórar gorí duwá mari debálla. Butidong tounor mazé maijjé, Ratidong tounor mazé maijjé, fottí ekkán tounor mazé mari baade, yá amottú giyói de haliyar refor loiyóre hóbor saidde, Bormar babote, Bormaye abar noiya gorí statement lekíyore Arkanor hañsé zanaiyé, Mok bagir hañsé. Tará Mok bagiré honó síra gorí no hoór. Bormar hókumote hoódde, Bormattún ze hái tinnán tounore bagi ókkole kobza goijjé, iínoré añára bicí hámla goríyum, bicí zobordos hóraf gorí mariyum, tuáñra zodi ke fidhar no háito soódde óile, tuáñra añára loiyóre salendar ó, tuáñra añára loi tebilot boiyó, tuáñra añárattú ki soódde, añárattú ki gorá foredde, yían añára saldan gorí félai. Eén hoiyóre militari ókkole hoódde endilla yó dahá zar, kintu aijó Mok bagi no hoçé. Mok bagi morat asé hoçé hoódde hon tará, hoçé hoódde añáráre. Añára zeilla dái goi, iínoré hoódde hoçá. Mok bagi no hoçér, Mok bagiye giyói de haliya yó Cokto tounor mazé ekkán gáñthire, militarir gáñthire berá dóri mariyóre ekzonóttu baiste no dódde sáf gorí félai félai hoódde. Iín Arkanor mazé Moge yó marat asé, Moge fidhai yó hát asé, toó tará fissá no zar. Mogor añára dekídde tará ki saádde, zendilla tará Arkanoré ekkán Mogor dec banaibóu hoiyóre Mok bagir torfóttu hoiyé, tará sém ek dhoilla híyan goríbou de héndilla dahá zar. Zetodin fán Arkan Mok bagir átot no zagói, etodin fán túra múra Ruáingga héndilla miyaiya zuaiya táki fare. Zedin Arkan Mok bagir átor mazé zaibógoi, hédin Arkanor mazé Ruáingga hodin ekzonóddo táki no faribóu. Yían aññí geranti di hoóidde. Zetará Mok bagir dalali gorór, Mok bagir tabbe gorór, Mok bagir torfóttu hátiyar loiyóre Ruáingga zatire zulúm gorór, ó Arkanor bácinda ókkol, tuáñra eén buijjó néki? Ruáingga zati añára hottó lagasí, Kintu 60 lak decór baár gúli giyói añára 5 lak así. Añára dec yiánoré cúndor gorí hái faijjum. Eçé mozlum asé dé ínoré zulum goijjum, añára tabbe dalal ókkol asé dé hétara rajniti goijjum. Eénta aijjó néki? Añára tuáñráre zendilla sóon gorí biccác diya foré, endilla sóon gorí biccác di faijjum dé, tuáñra Arkanor mazé hókumot gorí nofaribá. Ó Ruáingga dalal ókkol, tuáñráre hoóidde. Tuáñra zedin Arkan Mog bagir átor mazé ói zaibói, foóila cúrur mazé tuáñrar hansa ba sáse guli maribó. Zetará Mog bagir torfóttu hátiyar dóri Ruáinggare zulúm goré tuáñráre hoóidde. Mog bagiye zedin dec tarár namor mazé gorí faribó, ehón 14wán thon tarár átot, aró tinnán thon asé dé, iínot tarár zedin átor mazé aibó, foóila cúrut Ruáingga hátiyar dóijje dé iín fúrai félaibo. Tuáñrar larár dheñçe maribó dé noó, tuáñráre saái saái guli goríbo. Úñciyar ói zagói sóotta aite, tuáñra basi faribá dé ar nobuijjó. Ar dui lombóror mazé, zeénnin tará tabbe dalal ókkol farar mazé endilla Okcori Munnamor mazé baní diyé Ruáinggare zulúm goríbolla, Ruáinggare hókumot goríbolla, Ruáinggar loi rajniti goríbolla. Tuáñráre dui lombór paáthot maribó. Cúde maribó noó, tuáñráre hoborot dibolla meçi oddón dini maribó, meçi oddón hoibá tuáñra. Aññí age baáre kissú hotá hoóidde iín, ó Ruáingga dalal ókkol, tuáñra sóiyi biccác goijjó, tuáñra saái táikko. Honókiyé tuáñra basi nofaribá. Tuáñra thárodde, añára Mog bagir loi eggúa giyói, añára tarár loi milir, añára basi faijjum. Dehó toó, muthé zetodin tuáñra taráre baf dhakor, baf dhaikkó, etodin tarár loi gom asó dé tuáñra. Noó? Butidong ziyólor mazé zaisó. Zedún Ruáinggare ziyólor mazé zulúm gorér, iín bec issá Mog bagir mazé accíl dé fuain. Mog bagit góliল, ar héçe zulúm boddac gorí nofaré, duk boddac gorí nofarí, neeli aigiyói dóri ziyól gólai aijjé. Mog bagit góliলে ki duk de dé? Taráre dé honó hátiyar dibolla lagiyé dé noó. Bolor azuri lagiyé dé híinoré meçi haçibólla, tambu bañdíbolla, hétarar fuñzá baibolla, hátiyar añçáibolla, endilla endilla tarár mojburan ham goríbolla hoói Ruáinggar fuain ókkol dóri dóri lagiyé dé. Eçé añára kissú onoráre hoói hámic komá. Hodún maincóre Mog bagi mazé bol azuri gólaiyé, ar hodún maincé bol azuri góille. Tóile bol azuri gólaiyé dé híinoré honódin tará hátiyar aijjó átor mazé tulí nodé. Toi ligiyé, lizaiyéri, 1 mac, 6 mac, 1 bosór, 2 bosór zodi ki éilla duk boddac gorí nofarí, sur gorí neeli aigiyé goillé tará tuwai dóri, femili só noóile mari féle, noóile femili thíya ziyólot gólaiyéri. Arkanor mazé Ruáinggar azazi hondilla gorí aibó? Arkanor mazé Ruáinggar cánti keéngorí faiyúm? Ó Ruáingga zati ókkol, zetará hás gorí añára dekídde, kessú kessú Mog bagir dalal ókkol, Mog bagi ókkol yó héndilla añárar hóbor battiri fúne de héndilla dahá zar. Etalla hotá iínoré eddúr lamba thani gorí hoóidde. Tuáñra toó fúno, saiyó, bec thaim nái, tuáñrar moto, tuáñrar hansabar gura gura aiccé, tuáñra zeto koumoré zulúm goríba goró, tuáñra eddin zulúmor cíkar, incáalla hámaka óiba. Nizor híkka saái báfi saiyó, e koum ibáye beci dinor zulúm hái aiyédde. Aziya e zulúmottú ekkaná gorí hálas óibolla saiyé dé héçe, yá tuáñra zulúm gorá cúru goijjó en hoilé tuáñra basi nofaribá. Ó Mog bagir dalal ókkol, Mog bagir óccorumu ókkol, Mog bagir góilló dé fuain ókkol, tuáñra honókiyé basi nofaribá, tuáñrare óde óde Mog bagiye maribó, taráttu Arkan híyan azad goijjé en hoilé tuáñra ezzonó basi nofaribá, bec thaim nái. Bec thaim nái, sóotta aite zennúa añárar freedom fighter asé, aste aste hé kule farai farai no só, fot átot dóri salantar ói gom ói, zennán añárar sóiyi rasta, rasta yián basi dóro. Tuáñra gom gom maincóttu fusár goró, ulama keram ókkolottu fusár goró, Allar Kuranottú fusár goró, nobir hádisottu fusár goró. Añára Ruáingga zatir ehón sóiyi rasta honnán, Islam din rakíte sóiyi rasta honnán, añára hon rasta bá zailé sóiyi azazi faiyúm, hon rasta bá zailé Allaré lot faiyúm. Allar Kuranottú fusár goró, nobir hádisottu fusár goró. Tuáñra zenin Arkanor mazé nizor koumoré zulum goríbolla, nizor gaaré basaibólla, nizor femiliré basaibólla, tuáñra Mog bagir mazé góli pablikore zulum gorór, tuáñra honikka basi nofaribá. Acá gorídde añár Ruáingga zati ókkol hotá yiánoré yó kiliyar buzí faijjó. Ehón aiyí kessú hotá aññí Bangladecór muhájer kemor mazé solodde kraimoré kessú hotá hoil. Onoré fottí din fuát así. Arkanottú añára Bangladecór mazé hízorot óiloti añárar zedún Ruáingar hátiyar dóri de dhaái ókkol asé, iíne añárar Ruáingaré zulúm goijjé de asé de, añárar Ruáingaré bálai goijjé de nái, uggúa tonzim baade. Arkan Ruáinga Salvation Army zennú asé, ibár bodnam honókiyé gorí nofaribóu. Goijjé de asé, namor uore diyéri. Héndilla oinno tonzime zulúm goijjé, tarár uore baza diyé. Endilla bái asé de, honó sábur loi añárar ARSA re honíkkeyé héndilla directly banai, tará ekká hosúri dahái nofaré. Tóile kemor mazé aijó kidnap gorá zari táigiyói, aijó sur gorá zari táigiyói, dhahañthi gorá zari táigiyói, WY Códiri gorá zari táigiyói. Añárar zennín lidar namor manúic asé, UCR or nam dóri hoói, UCR or nam kiyólla dóri héen goilé, UCR hoóde híbaré de asé Ruáinga zatiye bút di banaiyé buli hoór. Tuáñra UCR i gorí ki goijjó, ki gorór, ki goríba? Tuáñra, añára tuáñrar cúndor gorí hóbor loidde, tuáñra uggúa zennúa boithók goró, thambu thaki gorí, hádira aní gorí, héndilla miting goró diya boithók goró de, inor mazé uggúa mitingor mazé 4 lákottú 5 lák thiañ loti hóssa buli Bangla thiañ. Tuáñra thiañ íba kiyólla hóssa gorór? Tuáñra edún thiañ hóssa gorí koumor thiañ, tuáñra ki gorí faijjó? Aññí tuáñrare koumor thiañ kiyólla hoóidde faró né? Híbat noóile tuáñra feñça hontú faiyó thiañ? Tuáñrare NGO, INGO thiañ hone diyé thiañ íba edún? Tuáñra edún thiañ hóssa gorí boithók goró de. Tuáñra aijó koumolla kessú gorí kiyá nofaror? Ar koumolla kessú nogoijjó tuáñra. Kemor mazé zulúm goródde, zulúm ibáre tíya goró. Fottí ekdin añárar maa boináindor uore hámla solér kemor mazé. Yala entaro niki? Ó Ruáingar dhahañthor dol ókkol, agottú hotá ikká zagói foredde. Tuáñra maincóre zulúm goríba, ARSA r fondot baza diba. Duniyar maincé biccác goríbo, ARSA re kalar banai felaibó. Enta aijjó niki? Tuáñra ze zulúm gorór, iín añárattún ekzon foti foti hísab asé. Tuáñra honíkka ARSA r membar noó. ARSA Bangladecót nái. Añára Arkanor bútottún sóiyi zagattún sóiyi refot loi hoóidde, Arkanor manúic, Arkanor zennín mujahed, Arkan Ruáinga Salvation Army asé, e tará Bangladecór mazé honó taalukot nái, honó taalukot tará no raké. Tuáñra baijjai fúrai félo. Kemor mazé ARSA r nam diyóre zodi ki tuáñrare zulúm goré, dhahañthi goré, tes lor, manúic marer héen goilé zogorá de félo. Añára manúic íba ARSA héen nohoiyó. Hoilé baade hoiyó. Manúic íba zodi ki zulúm gorédde óile, oddúr Arkanor mazé tará jihadot giyé, tará ham gorér, héndilla bosóre 6 mace, 2 bosóre, 5 bosóre ekbar nizor femilir mazé aiccé, endilla be táit fare de. Añárattú endilla manúic nái de, ze manúic Bangladecór mazé hókumot goríbolla ARSA r nam diyé de héndilla Bangladec loi honó añárattú taaluk nái. Añára sármi no raikkúm. Incáalla, añárar thaim endilla foijjonto foóñse goi Arkanor mazé, Arkanor mazé táki, Arkanot gáñthi bañdí, Arkanor mazé hókumot goijjúm, Arkanor mazé larái goijjúm, añárar muúntu Mok ailé Mok marim, Borma ailé Borma marim, añárar thaim foóñse goi. Añára Arkanor mazé gáñthi bañdí tákiyum de thaim híba foóñser goi. Tuáñrattú dhoilla bodhoilla kemor mazé kraim ókkol gorí gorí ARSA r uore baza diya no foribó. Ó Ruáinga pablik ókkol zetará kemor mazé asó, tuáñrare aziya yó aññí cár hará hotákan hoóidir. Bangladecór kemor mazé zennín zulúm hár ókkol asé, ARSA r nam di gorér héen goilé tuáñra biccác no zaiyó. Añárar ARSA r lor mazé, ARSA r kanuni kitabor mazé iín nái. ARSA r mazé oddúr asé de, tuáñra uggúa maincé ARSA r uggúa membororé honó hosúr sára mari félaiye héen goríyo, tará uldá guli solai no faribó. Tará uldá guli no solaibó. Toi iín kemor mazé aññí oinno dolor nam no dórir. Ó bázi ókkol, murubbi ókkole maná goré, tuáñra tarár nam no dóriyo, dóille edhdhíle, no dóille edhdhíle. Hañ, buzí. Tarár nam dóri hoói, añára taráre kessú gorí no faijjum, tarár gaar kessú dóla no faijjum. Uggúa maincé hoiyé de neya. Tuáñra hoóde hé dolor nam dóri hoódde, tuáñra hítarare ki gorí faribá? Tarár kessú gorí no faribá. Ói, tarár kessú gorí no faijjum. Mogor añára koumoré etodin foijjonto zanaibé diyé de, hone zulúm gorér, hone zulúm goríbo, hontú zulúm añárar uore aiyér de yían koumoré zanai diyé de. Faille muúmikká thaimor mazé héndilla zahir nam dóri dhahañth ókkol, dhahañth dol ókkolor nam dóri onorár muúntun huá no zaibó. Ar añár hotá loi onorá buzí faribá. Dhañt honnúa de añára fura Ruáingga zatiye zani. Ar hórafi hone gorédde, añárar koumolla sóiya ham hone gorédde, añára beggúne zani no ni, are omotor nam dóri fólanaye goijjé kiyólla hoó foré. Etolla murubbi ókkole mana goré, nam dóri no hoibolla, nam dóri no hoiyum, kintu ei Bangladecór kemor mazé zedún zulum gorér, zedún kidnap gorér, zedún WIR ham ókkol gorér, héndilla giyé de háliya yó sairjon WIR ókkol dóri félaiye. WIR eri 5 lak, 5 lak dabai bóle. Toi edún dabai, edún thiañr mal, tarár bizines ókkol Bangladece bon gorí félair. Kiyólla bon goríbo? Aró mumkin aró bout goríbo dekíba. Bangladecóre zetómma tará hámla gorí faijjé, Bangladecór BGB re zetómma tará guli gorí faijjé, taráttun aró bout duk fa foribó, taráre fana goríbo. Incálla, fúla óile bácibo, cíca óile dhuhíbo. Sóiyi óile añára duniyar mottún sáf gorí uthíyum. Zodi ki añára yó hosúri gorí de óile, Allah añárar gínoré yó halak gorouk. Hénkoi añára fottí ekzone dua goríyum. Aziya aññí ARSA supporter bóli, añáre barbar barbar añár báiyainde murubbi ókkole, tarár uore hotá ókkol, tarár elzam ókkol añárar uore buzái aiyó de, yiánor mazé cúkuriya gorí tuáñrare buzíbolla hoó de ítalla, kintu añárar ARSA héen hoilé tará hórafi gorí no fare. Aññí nize dua goijjum, onora dua goríba. Zodi ki tará sóiyi uore asé de héen hoilé Allah taráre zitai douk. Zodi ki tará yó koumoré ducmoni goríbolla, koum fúrai félabolla zodi ki ARSA tonzim bañdí de, ARSA tonzimor uore onor sóiyi kanun nái héen hoilé Allah taráre halak gorouk héen hoi fottí ekzone dua goríba. Acá gorí de añár fura Ruáingga zati buzí faijjó. Aññí aziyar video bi eddúrot fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor video bire hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.